Nipi ni, January 18. Tuni a ding, Nehemiah a lian 6, a neu 1 pan 9. Tua ahih manin tu-in Pasian aw, ka khutte hong khauhsak in. Nehemiah a lian 6, a neu 9. Upna le a man lo mawhsakna. Huihkhauhna hangin ni tampi sung meikang kizom hi. Mite awng ngeingai-in suahtak nading a tai ngeingaina Tacitus in genkhia hi. A tawpna ah Rome khuapi seh thum ah nih kangtum hi. Tua mei pen Rome kumpi Nero in Jesu thu umte hal hi ci-in a man lopi-in ngawh hi. A nakkuan mahmah tua meikuang pen Nero mahmah thupiakna hang cih thuleng sawn a om hangin Nero in Khristiante mudah ahih manin amaute ngawh ziau hi. Nehemiah in zong a man lopi ngawhna nasiatakin thuak hi. Amah pen Persia kumpipa nasem khat ahih hangin Jerusalem ah kulhpi lamkik dingin a mipi Israel dangte tawh ciah dingin phalna ngah hi. Kulhpi a ciankik uh ciangin a galte in kumpi lehdo dingin a sawm Nehemiah zong a kumpi dingun koih ci-in ngawh uh hi. Tua a man lopi a ngawhna amau bangci dawn tuah? Mawhbaang lo ahihna uh pulak a, Pasian vangliatna sungah a hangsan takin dingin nakpi takin thu ngen uh hi. A tawpna ah a galte in kulhpi pen a Pasian uh huhna tawh kisem cih thu a tel uh ciangin lau-in maizum uh hi. Eite zong khat veivei a man lopi-in hong kingawh hun om thei hi. Himah leh i kisap tha Pasian in hong sik ciangin mite in khial hi mawh hi ci-in hong ngawh hangin i gamtat hoihnate mu-in Pasian a phat theih nadingun hong ngawhte maisak zo-in nuntak hoih tawh a nungta zo i suak thei hi. Khat veivei Jesu omte bang hang kimawhsak thei hi ding hiam? Hanna ngamna tawh na upna bangci nuntakpih ding na hiam? Kong itpa Pasian, hong kingawh khelh ciangin nong huh nong panpih manin ka lungdam. Amen.